bessú zoñlor baiggá ókkolé miliyóre uggúa gadáre cíkar goijjé. Kintu kéntun uggúa baiggáye hoiyé dé, itaré nomaijjó, añáttu ekkán plan asé. É planan motafek bak ókkolé gadáre nizor fúañti raikké. Íbaré kérmos goijjé, bagóre gom buzá fán goríyoré gadáre raikké. Kintu eddin hítare wabes gadár cómazor mazé foóñsai diyé. Kintu híte ebar gadár dhíkka goríyoré no, bagór uggúa razar nán goríyoré wabes aiccé. Kiyólla buli hoilé, ítar fisé bak beggúlunor sáñt accíl dé etolla. Baki gadá ziín accíl, íine taré dhoora cúru goijjé. Enkelab gorónottún hafa cúru goijjé. Toi zetúnor mazé niki bak ókkol aitó, étukkúnor mazé nizor cómazottún uggúa uggúa gadá bagóre dito. Híte gadár mazé uggúa de raza boni gílgoi. Kintu baiggár muúntun aijjó íte gadá. Híte nizor zatir bútottún boóut zati ókkolóre kurbani di félaiyé, bos raza bonibólla buliyóre. Kintu laásottú eddin gadá beggúlun ettefak óiyoré enkelab gorá cúru goijjé. Tarfor din zettór mazé bak aiccé, saádde gadá ibá ekéla tíyai táikke. Énde íbayó hoiyé dé, "Siyajjí, añáttún ar honó dhor nái. Honíkka hoóde añár hotá nomaner." Bage hoódde dé, "Thík asé tóile, tui hoóde ar honó hazor nái. Tui hoóde aijja añárar hána bonibi." Éndila goríyoré é gadá íbaró cíkar óigiyoi. Hár cómazor mazé uggúa endilla gadá zorúl táke, ze niki nizor taakotolla lalsílla buli nizor cómazoré mosibotot félai di féle.